Le Wakro, tu connais le royaume d'origine de Wakongo? Est-ce que tu connais mon royaume d'origine? Côté le Wakro, on va parler du royaume de Luango, un royaume important en Afrique centrale qui a un lien avec le royaume Congo. Bon, à force, tu connais le royaume Congo, mais tu sais qu'à l'origine, il était formé de plusieurs provinces. Les provinces originelles du royaume Congo étaient Pemba, Sundi, Bamba, Mbata, Soyo, Dongo, Kakongo, Ngoyo et Luango. Et au cœur de ces provinces trônait Banza Congo, le foyer national du peuple Congo. Parmi ces provinces, il y en a 3 qui vont s'émanciper pour devenir des royaumes à part entière, toujours liés au Kintuntilakia Congo. Ce sont Ngoyo, Kakongo et Luango, d'où je viens. Ouais. Le royaume Luango s'étendait du Cabinda jusqu'au sud du Gabon, en passant par la République du Congo, plus précisément par le département du Kwilu. D'ailleurs, la capitale du royaume Luango se nommait Bouali à l'époque et se trouve actuellement dans la ville de Diosso, en République du Congo. Le souverain de Luango portait le titre de Maluango et c'est lui qui régnait sur l'ensemble du royaume. D'ailleurs, dans la tradition, le Maluango n'était pas le fils de son père, c'était une société matrilinéaire, donc il y avait une élection parmi les neveux du Maluango, les enfants des sœurs du Maluango, et le meilleur était élu pour être le dirigeant du royaume. Le peuple de Luango était composé de plusieurs peuples issus du groupe ethnique Congo. On parle des Vili, des Yombe et des Kuni. La langue du Maluango était le Vili. Le Maluango parle Chivili. Le royaume est composé de 7 provinces et d'ailleurs l'emblème du royaume de Luango est la paume aux 7 étoiles. La paume de main aux 7 étoiles, aussi appelée en Vili Likanda, Likoku, Lisimba, Mbota, Sambwali, représente le royaume de Luango. Même sur son drapeau, on voit cette paume de main à 7 étoiles. Et comme vous pouvez l'imaginer, la racine de la culture Congo est présente, très fortement présente dans le royaume de Luango. Déjà dans le nom, Luango fait référence aussi à l'animal totémique qu'on retrouvait dans le peuple Congo qui est la panthère, le léopard, appelé Ngo. D'ailleurs, il y a une expression qui montre ce lien entre la terre-mère, le Congo Diatotila, et le royaume de Luango. Cette expression, c'est Makongo Unun, Maluango Nkash, Mangoyo Tuminsi. Désolé pour l'accent approximatif, mais cela signifie Makongo le mari, Maluango l'épouse et Mangoyo le prêtre ou le guide. Ça dépend de la traduction. Ceci est une métaphore pour expliquer que Makongo, le roi de Congo, était la semence originelle, la terre originelle, la semence originelle. Maluango est l'épouse, celle qui détermine la lignée. Il ne faut pas oublier qu'en culture Congo, la lignée se fait par la mère, donc par la femme. Donc celui qui détermine la lignée royale, c'est Maluango. Et Mangoyo, le prêtre, le guide, parce que c'est sur cette terre qu'il y avait toute la culture spirituelle du royaume Congo, du peuple Congo. Quand les colons européens sont venus sur les terres de Luango, ils ont vu l'organisation de ce royaume, ils ont comparé la capitale de Luango à des villes comme Amsterdam. Ils ont vu la magnificence du peuple africain. Le Wakro, maintenant tu connais mieux le royaume d'origine de Wakongo. Dis-moi ce que tu en penses et nous on se retrouve pour de nouvelles découvertes. Ciao!